La futilité m'habite, la conscience de l'inutile, qu'utile est inutile. La finutilité m'habite car je sais maintenant que rien est tout et que tout est presque rien. Un micro-point, avant le Big Bang, quand l'univers était un minuscule peut-être. Pourquoi ceci me diras-tu? Pour la poésie du futile, la beauté de l'éphémère, la tristesse infinie. Pour la beauté infinie de la tristesse. Pour moi, pour toi, qui sommes à la fois rien, à la fois tout. Pour toi et moi, qui le sommes, l'instant de l'être. Si un arbre s'éloigne d'où il est né, c'est qu'il est mort. Sinon, il est là, hiver, printemps, été, automne, là, son bout de terre, intime. Je connais des arbres très vieux, j'arrête parfois pour les saluer. Il y a une présence dans les très vieux arbres qui défie le ridicule. Dans une forêt, les arbres se connaissent, leurs racines s'entrecroisent et ils passent beaucoup de temps ensemble. S'il est vrai que le battement d'ailes d'un papillon en Chine peut déclencher un ouragan aux Caraïbes, qu'en est-il d'un vieil arbre qui tombe lourdement parmi les siens? Une avalanche sur la Lune? Je me demande parfois si j'ai des morts sur la conscience. Depuis une semaine, les nuages passent comme des escadrons nazis, et parfois il pleut. Les gens dans la rue ont un air à peu près normal. On voit à peine la vérité sur leur visage. Vers 18 heures, une quantité étonnante de mères célibataires, épuisées, rentrent avec des enfants et des paquets et des courses. Après le repas, les études et les bains, elles laveront le linge et feront du ménage. J'ai des amis très riches qui se tapent 3 galas de charité par semaine. Cela apaise sans doute leur malaise existentiel. Il n'est pas facile d'être riche quand tant de gens sont pauvres. Et comment veux-tu que j'aie tout ce que j'ai sans avoir tué quelqu'un? Ici, tout est silence. Tout fait à peu près rien. Même la neige a cessé de tomber. Les plantes dorment. Les voisins aussi. Le cheval mange son foin, le nez dedans, sans bruit. Un long bout de son sexe pend dans l'air glacial. On dirait insensible. Cette nuit-là, sur une longue autoroute qui commençait dans une ville où il y avait des humains, qui se rendait ensuite directement dans une autre ville où il y avait encore des humains, une voiture filait. Ce chemin de béton qui montait et tournait et descendait, montait, tournait et descendait sur des montagnes anciennes. Des montagnes si vieilles qu'il ne restait d'un terrible massif de pierre que ces petites collines et ces gentilles vallées.
Sur la chaîne puissante de la voiture grise, une pièce de Miles Davis laissait tomber des notes, ici et là, sur les kilomètres noirs de nuit qui s'estompaient dans les brumes de la planète Terre. Elle l'a quitté dans un parking de 3 étages rempli de voitures grises, de voitures bleues. Elle portait ce jour-là sa jolie robe de camouflage, une robe parfaite pour celles qui ont en tête de dire adieu. Il l'a appelée et suppliée, mais elle ne s'est à aucun moment retournée pour un dernier regard sur cet affolé, ce doux jaloux, cette chose pathétique à genoux. Plus tard, il a pensé porter plainte pour violente atteinte au cœur d'un grand blessé. Y a-t-il plus triste au monde que 2 ex-amants fous qui capitulent au besoin de se faire autant de mal qu'ils avaient toujours cru se faire du bien? Sur la route, il y a la tempête. J'écoute le hockey. Le Canadien perd. Rien. Un jet privé dans le ciel et 2 grandes stars propres, parfumées, boivent quelques verres d'un cognac rare avant de baiser au-dessus du Nebraska pour ensuite s'engueuler sous les étoiles de l'Illinois. Vraiment rien. Une vieille dame à Ramallah n'arrive pas à dormir. Son fils, l'héritier, son seul garçon, son fils est mort hier attaché à une bombe. Rien. Une autre mère, cette fois en Afrique, avec ses petits qui mangent à peine depuis des semaines, enflés du ventre et creusés de leurs grands yeux tristes, si tristes que seule une mère peut encore les aimer. Évidemment rien. J'arrive enfin à la maison, chaude, dans la nuit froide. Je me réchauffe d'un potage et de trempettes avec du vieux pain. Presque rien. Je me couche, regarde le plafond, et ce qu'il me reste de la journée, je me dis, bof, rien. 2 jeunes hommes de Longueuil sont les cibles d'un tir fourni et de calibre lourd dans les chemins périlleux de leur aventure afghane. La chance est avec eux. Ils s'en tirent. Rien. Après une longue journée de bataille, griffes et couteaux tirés, revenant meurtri et fatigué de ses conquêtes, le roi appelait très fort son royal quatuor. « Jouez-moi ce morceau admirable, disait-il, si gentiment que personne ne pouvait deviner le sang qui lui séchait sur les mains. » Alors, les musiciens s'accordaient soigneusement, le mitrailleur et le mortier, aiguisant leurs archets, ajustant les poudres pour lancer aussitôt les fantassins du grand retour, subtils, violents et dangereux. Une cavalerie ahurissante qui déboulait et enflammait la pièce jusqu'à ce passage tant admiré et attendu, où le violon imitait si bien le sifflement d'une balle que tous baissaient la tête. Cela faisait rire chaque fois le roi. Ensuite, il s'endormait, devenant une proie facile pour les assassins et les égorgeurs. Pourtant, personne ne l'égorgeait. Ils aimaient trop le craindre. J'ai mis la semaine au feu, feuille par feuille. Sourire, horreur, nécrologie, au feu. Tous les regards anxieux de ceux qui souhaitent, de ceux qui craignent la première page, au feu. Toute la souffrance d'Afrique, d'Irak, celle des ruelles, des bidonvilles, au feu. Tous les nouveaux curés, les critères et les canons de la beauté et la bêtise du monde entier. J'ai tout réduit en cendres, les drames, les mélodrames, pour lesquels à chaque jour des milliers de sapins doivent rendre l'âme à l'autel du crétin, au feu. Les méchants et les gentils, au feu. Les gagnants et les perdants, au feu. Brûlés, vidés, nettoyés. Il n'en est rien, mais rien resté. Le passé vidé, jeté, et le futur ouvert, comme l'autoroute là-bas, à 4 heures du matin, quand tous ces connards ronflent. La peur avait envahi le ciel.
Elle se cachait dans les plumes des colverts et des hirondelles. La mort, par les oiseaux, se cherchait une porte d'entrée. Nous étions là à discuter quand l'un de nous changea de couleur, poussa un cri et s'effondra. Le terrible virus était arrivé parmi nous. Que faire? Où aller? Qui blâmer? Nous avons couru comme des poules sans tête, affolées. L'ennemi était invisible, impossible de se cacher. Haut dans le ciel, un grand troupeau d'oies repartait vers le sud. Si nous devons choisir entre les humains et les oiseaux, le choix n'est pas facile. Mais nous choisirons presque toujours les oiseaux. Nous avons toujours rêvé de voler. Il y a trop de monde, on est tous d'accord? Laissons faire la vie. Elle élimine d'abord les faibles et les gentils. Après, il ne reste que les flics et les connards. Ils régleront ça sans pitié, comme ils l'ont toujours fait. Le gros autobus gronde comme un dragon affamé et file, paquebot d'autoroute lourd et puant dans sa vilaine mécanique graisseuse qui fait trembler la terre où il passe. La nuit fonce vers une aube incertaine. Là-bas, au bout de ce bitume interminable, est-ce le soleil qui se lève ou est-ce la lueur de la ville? Un air de jazz me bitche un amour compliqué dans les oreilles. Je suis le passager qui file, comptant les lampadaires pour s'endormir pendant qu'une pluie grasse se met à tomber et qu'effectivement, là-bas, c'était bien la ville. L'aube ne viendra jamais. La nuit est éternelle. Je le vois bien dans les yeux résignés des autres voyageurs, stoïques et tristes, condamnés à des mauvais rêves et des lendemains douteux. Quand enfin nous arrêtons dans un terminus gris qui abrite des fantômes humides, je sors, sans avoir vu celle qui devait m'y rencontrer. Une étrangère m'accroche et me demande si je veux aller faire un tour. Je lui dis non, sans hésiter. Je ne peux pas me permettre un échec de plus. Le rouge qui chante, tête légère, rouge sang, rouge de toutes les frayeurs. Le rouge pivoine qui danse et parle trop, et qui raconte n'importe quoi pourvu qu'on l'écoute, qu'on le regarde sur ses belles jambes, dans sa jolie robe. Rouge tango avec son odeur de sexe, courageux malgré ses failles, il tient le fort jusqu'au dernier survivant. Et il n'hésite pas à mourir pour sauver le temps qui passe. Collé comme un velcro, au présent, partout, sur sa peau. La jolie femme croise les jambes. Lentement. Quelques hommes font mine de rien comme s'ils attendaient quelqu'un et, imperceptiblement, la musique redevient audible. Plus tard, quand elle secoue sa lourde chevelure, voilà que quelqu'un remarque des taches sur le tapis, du sang peut-être sur le mur, qui sait. Ceux qui viennent ici se cherchent, dit-il, et ce qu'ils trouvent les laisse souvent perplexes. Il devrait le savoir. Il est ici tous les soirs. Ici, c'est sa famille, son bruit familier. Il y raconte des histoires que personne ne peut vérifier. Là-haut, sur l'étagère, tous ces bocaux contiennent des chants d'oiseaux. Plus bas, dans les grandes jarres, les hennissements terrifiants des chevaux de guerre et le tintamarre des armes d'acier. Juste à côté, les petits paquets, bien attachés, le courage fou des hommes qui menaient en hurlant ces grandes chevauchées.
Les jolies boîtes de bois là sont pleines de nuits d'été, de grillons et de vents chauds, et même du parfum des rosiers. Le grand panier est presque plein des bouts de bois, des fils de fer qui retenaient les os et les viscères, les cœurs séchés, les petites vis et les écrous des rêves des hommes, leur vie blessée. Ici, une bouteille de berceuse est là sous vide, des pas, des cris, et même des mots d'amour, je crois. De cette courge à pattes, la seule d'ailleurs qu'on ait trouvée qui savait rire et puis chanter, pour ensuite se morfondre complètement quand le soleil changeait seulement un peu l'intensité des ombres. Le jeu est serré et la lumière froide donne l'impression d'avancer. Tout est là, l'impression de mouvement, la non-sensation, cette anesthésie totale de l'air quand le silence est parfait. Et pourtant, là, partout, tout, dans ces plus petites parties, tout bouge. Car je sais bien que le nombre de jours alloués à chaque passager ici est strictement défini. Et ceux que le client perd à visiter trop souvent l'enfer sont inclus dans le décompte, et pour le même prix. Un million de singes sur Word ne donneront jamais l'œuvre de Platon. 1 million d'années d'humanité donneront par contre Platon. L'un est impossible et l'autre inévitable. Pas le jour, la minute ni l'heure, mais dans le chaos des atomes et des molécules, Shakespeare. Puisqu'il est vrai que nous vivons tous avec notre fin, nous vivons donc avec la fin de tout. Il est aussi vrai qu'avant la cinquantaine, nous pensons plus à vivre qu'à mourir. Il est indiscutable qu'un jour, l'absurdité de notre quête nous frappe de plein fouet. Il est aussi indéniable que, malgré la joie de vivre, l'optimisme ou la force vitale, vieillir est. Il est prouvé que la déchéance inévitable peut être occultée quelque temps avec des drogues et que l'attitude que nous avons face à tout cela nous définit. Il est de sagesse populaire que la foi aide, surtout ceux qui tremblent devant l'incompréhensible et le néant. Cependant, croire aveuglément en un Dieu aimant et Père n'est pas à la portée de tous. Donc, ma vieille carcasse, condamnée, décadente et souvent triste, est ma seule source d'amour, ma seule fenêtre sur la beauté du monde. Je me la fais comme je veux, quand je veux et autant que je peux. Et quand j'aurai épuisé ma réserve de temps, je n'aurai qu'à serrer un peu les dents et disparaître dans la nuit des temps.
L'âme de la matière. L'âme écrit que dans 1000 ans, on ne fera plus l'amour. L'âme écrit que dans 1000 ans, on trouvera l'équation de l'âme. L'âme ne sait rien. L'âme écrit n'importe quoi. L'âme n'est qu'un phénomène de la matière, une équation comme les autres. Pourtant, l'âme écrit que dans 1000 ans, il restera très peu d'aujourd'hui. La poussière d'un livre, la note d'une chanson, le fondu au noir d'un film. L'âme écrit que dans 1000 ans, la matière se transformera toujours en âme et que l'âme de la matière sera l'âme. On m'avait posté en hauteur avec la mission d'abattre les vies que je verrais passer. Je visais juste, et nombreuses furent les âmes qui s'envolèrent, libérées par mes longues balles. Je le faisais sans émotion, à peu près convaincu de l'inexistence de Dieu. Il est trop tard pour eux maintenant et ma peau est devenue dure. Mon cœur est un bunker. Sous la peau, il y a un réseau de sang, de chair et d'âme entremêlés. Tout près du cœur coulent des fleuves d'émotions grises, comme les ciels de Mars. Le jaune, c'est comme le blanc. Ce n'est pas une vraie couleur. Au mieux, un état d'âme, ou un langage, ou même le début d'un week-end. Le jaune n'est pas une couleur franche, ni une couleur honnête. Qui, ici, oserait croire le jaune quand il sourit à pleines dents et te propose une petite escapade dans un endroit douteux? Le jaune pervers te veut du mal. Son camouflage est trop parfait. Et s'il te donne l'envie de rire, prends garde. C'est un faux jeton, un bâton dans les jambes, un équilibriste de l'absurde. Il abandonne ses victimes entre les lignes. Juste une question. L'amour, nous l'avons déjà vu, est une sorte de colle naturelle qui permet aux êtres complexes de devenir encore plus compliqués. Cela n'explique pas pour autant la haine et les rebondissements des cœurs qui s'ouvrent et se referment pour des raisons qui n'ont pas de véritable fondement scientifique. L'unité de monnaie, c'est le Big Mac. Les outils de choix sont le iPhone et la Kalachnikov. La chaussure est une Nike et le transport est Toyota. Il n'est pas rare d'apercevoir des sbires armés de leur Kalachnikov en basket Nike, parlant dans leur iPhone et juchés dans la boîte d'un camion Toyota, en train de manger un Big Mac après un viol collectif ou un massacre.
La chanteuse s'appuie sur un vieux mode classique et nous lance au visage son âme de chanteuse. Là, dans la nuit la plus vieille. Tout ici est vieux, tout. La chanteuse est faite de chairs improvisées, du souffle des volcans et de carbone recyclé. Du neuf avec du vieux. La nuit est parfaitement chaude, une nuit de poésie qui s'est portée avec pompe et respect, cette âme que la chanteuse nous offre, comme si c'était le cœur même de la nuit qui nous en chantait une. Il y a des bouts de femmes nues partout dans Paris, des seins, des fesses, des cuisses en couleur, sur des images grandes comme un mur. Les hommes se disent, tiens, voilà des seins. Les femmes se disent, mais qu'est-ce que c'est seins? Et il y en a une qui se dit, tiens, voilà mes seins. Elle voit ses seins accrochés dans la rue, personne ne sait que ce sont les siens, mais ils sont si jolis qu'elle a un peu envie de dire, vous voyez ces seins? Eh bien, ce sont les miens. Quand le vent souffle très fort, les pommes tombent. Le vent, nous le savons, est un courant dans l'air qui ressemble à s'y méprendre à un courant dans un liquide. Beaucoup de molécules y coulent et s'y bousculent, et il en faut effectivement beaucoup pour déloger une grosse pomme mûre. Le nombre exact dépend évidemment de la pomme. Vous l'aurez compris, tout se compte. Une pomme, un œil, un regard, un rendez-vous en retard, et toutes ces choses par milliards qui sont la vie. Les gouttes de pluie, les larmes, après une tragédie, et tous ces pas que j'ai pu faire pour me rendre jusqu'à Paris. Je me sens étonnamment léger aujourd'hui, bien assis dans ma chaise au soleil. Je sens les photons qui cognent sur ma peau, des milliards et des milliards de petites particules qui rebondissent en y laissant des éclats minuscules de lumière chaude. Et je me transforme lentement en gnome, le sourire et le regard pétrifiés. Et derrière ce regard énigmatique, un préjugé, un parti pris pour la beauté. Les journées s'allongent, les nuits s'envolent, s'assemblent, se désassemblent. 24 heures réparties selon les saisons. Petits modules en noir et blanc. Le temps, ici, arrive ainsi.